दा Sadin de Borma bo press meet khayani mungui bon ni jano saw munai angle angko BJP thangsinai angle BJP thangsinai or tongmali o jagao system kri khano thina ang boss yano skang saw BJP thanani hinai abun poreo jedino ang BJP join khlainani hinai bono sagada sadin tamo obahai wapurano sawo munai ang borno angko BJP thanai ni sairima be kiri jaga ano 25 lakh 27 lakh ni kisa nor khobor nai ni di Sadin de Bormano cinta kuk Sadin de Bormano 25 lakh 27 lakh ni kam tipra mothoro riwiri rikha bo kam phalai sakha apno okay kam phalai sama bhai abuk okay o jaga lubi sabo boroni rang baglai salai tonglai meni jaga wa angkrible dina ani yak banyang bung taniru boroni kisa misa mantai sob dai salai ni man jaga ngake te kaisa ko dini rang puisa ni kok sungu rang puisa ni lubai thangkana nei nor media rok thani ngono Sub-Zonal Chairman nor WhatsApp interview na hadi tam interview na hana nor no point sai rohnai segango block president nor interview na hadi segango goria ni furu nor mujunar diano point no nang hangai segang furu goria wo edc ni hoite edc hapang ni hoite प्रत्येक bisio 5000 টাকা খাইयै ফান রহজাক মানে অ ফান নর ব খাতে খরচ খাইকা আর প্রত্যেক bisio nor orangra de রহকানি সিংদি Azora botol baiti insa tabu anu kulnai rok ni bisingo tong utara sungolo soimalia ang thamogui toniru khobodar tongari kusung press meet khailai sinai thamogui toniru baina kirui nor thani tabu khobor na sidang sau kabangma edicity phayu kabangma jorawo kabangma fan phayu kabangma beneficiary phayu rajniti sapno tui khai jak tini boro gano phaimani porebo nung khorok thango bai kunung yanu ang tini belai kino munya musung tai khushi bong borno no koi tini bui pujani tong thot buri lai salai hindu rok tong thobu Islam jani ja dharma jani ja pano utsav to joto niple na tong thok lai yong kolai boroni tabu shanti krei tinin dino nukha meeting choli tong ko revenue dak banglo actually abo sana thanga kai ang kuno ekta somoyo chini oroni jela shasok noba chini SDM no sunai nini puja parbon ni jorawo kuno ekta mai sorkari abaso rajnitik program khaide manmaya angje sodolo khan tongtung ang sungnani jeta tongmani kuno somoy nangkhang sungnai tobo bor khailai tong nei ar tini te kaisa kok tini anu je kulnai rok norok tongthok di poridus debona khorok thamo bai kuno ngia bo bat parchi hinungang ke ba norok shanti ke tonoko brutang president khaikele hamya salainya ba tang salainya ni arabuni bisingo tini je tongnai rok je kuno din phano khobor na hajagya am hai leader rok no ponto tini gurutto rijakha o jaga wansuk di poridus deborma tongpurbo kaham no khaiyo kering bo kaham no khaiyo agi jibono sungjagya gurutto rijagya borok tini o jaga wonor no kok sanani sujug rijagu tini surupini koloi ani bai to borok jo joli jakno saimiya ang to thajing sajak ani halokle halok to nan je sarasmiti phan khaidi ani bai atang futua nung futua anu bo rasniti go logi tidi angle maya prengi tu zakha logi tu zakha a bono samanuka bono pino khaimani ni haibano kabang mata tal kok abo ngakai abo bo sanani bini obbasso bono phurungeri khapa norok tabu nai ni dido kaisa borok sawo rasniti wo jati gustinata turi ni kuno din norok surupini koloino party ni ngko interview nama nunu khasari norok ano norok sadi public rok jawab rithu kuno din surupini koloino guruttori oi media o kok sanani bagi jora rida dijakha tini kintu poridus deborma bufayung ni against the kok sarina brokai kok furungi sajakma ba thotomoto sajajau rajniti bo kadal phaijama ba thotomoto sajajau kunongya bai nonobo nugnai noroba hambai serungi khani rajniti khlaidi tofan bagi kaham khlaidi tobe tatal kok sanani abono ngakai karon tatal kubi borok saimano dumasora area uthanga gani bujo tono saimano jesukpanu kaisa borongna sanai norok tatal ngakai norok dumasora uthangi khobor nai ni chini da sabin hangbona agi bo hamjong tabu bat parnya sarthoni bagi bini nangmani bagi bini rangpuisa kering na nangu jotono jibono rangpuisa nangu rangpuisa borok ano allegation thepo rangpuisa bagi thangkan hani rangpuisa bagi thangya o da Sadin de Borma bo press meet khayani mungui bon ni jano saw munai angle angko BJP thangsinai angle BJP thangsinai or tongmali o jagao system kri khano thina ang boss yano skang saw BJP thanani hinai abun poreo jedino ang BJP join khlainani hinai bono sagada sadin tamo obahai wapurano sawo munai ang borno angko BJP thanai ni sairima bai kiri jaga ano 25 lakh 27 lakh ni kisa nor khobor nai ni di Sadin de Bormano cinta kuk Sadin de Bormano 25 lakh 27 lakh ni kam tipra mothoro riwiri rikha
bo kam phalai chakha apno okay kam phalai chama bai tabuk okay o jaga lubi sabo boroni rang baglai chalai tonglai meni jaga o angkrible hano hai blake no wana masinja be kirim masinja hano hai darak sidak mabli ka sebeka social media ho mokol baitang eba khok baitang darak sidak mabli engate dakte box na pula na mabli no gunyo kam ke semani tokna ba kam ke no buji manai tokna tini ni mabli ba faing no engate dakte box tini ni mabli ko baje hano hai thanai salo sini chan protos de broma ti pramo ta party no yakare BJP party ho join klai thamani yawlo belek no tapsara te sini te nai dokte brasan lo borok belek no kok sil jamu belek no phaileja tam no bla obai ke ti pramo thaw rang pusham ma sen bangi to obai ke BJP party ho rang pusham mani to obai ke hotat cha obai ke BJP party ho join klai thang e babai ke ti pramo thanai yakare obai ke BJP party ho join klai thang ni nai belek no sini te nai dokte brasan lo borok belek no chale la jang e bawa hai belek no kok sil jamu belek no phaileja tam no bla obai ke agini salo sal gaduma zara rombai sini sar protos de broma ti pramo ta party ho obai ke samang klai phemani yagulo obai ke hotat cha obai ke BJP party ho thangmani bagai tei amani yagulo logoro belek no obai ke bono BJP party ho rang gobang manai obai ke ti pramo thano sak nang yawi hotat cha ke thang payu hani nai thanai salo obai ke belek no kok sil jama rong no tei nai tini chalo sini sar protos de broma aborong no tei nai belek no joli jaga tam no bla obai ke bo BJP party ho obai ke rang pusham mano ni e ba hai manai thangya ni nai e ba obai kok therong no tei nai bo belek no thawai kana ka tam no bla obai ke bo thanai salo obai ke sini te logoro ba obai ke rang ni lop bai obai ke BJP party ho thango e ba hai kok therok hinchang mano tei nai tini chalo belek no joli jaga tam no bla obai ke rang pushano manai e ba ke rang pusham ma nyaw ni bo obai ke BJP party ho thango ni nai ko bai kok no sawai kana ka Padangate talked about some Pishikok say away. Then he chalos in his protos de Broma. Tana chalo BJP party was joined Claytamani Yaulo, Rampushano, Naye, or I get Tangmano, Tango Nay, Coxel Jamana Tene. Then he chalos in his protos de Broma, Sinite talked the books on no. Tamini Cocasargaba, Wahay, Tamini message riga, I will not never think it's a camke. Bojoin Alana, Benny Kong wishing they were my play fishing day. And with the talked the books on Okija Kamki night only, didn't know my play no. Oda sadin de Burma bo press meet khayo ani mungui bon ni jano saw munai angle angko BJP thangsi nai angle BJP thangsi nai angor tongmali o jaga system kri khano thina ang boss jano skang saw BJP thana ni nai abon pore o jedino ang BJP join khlaina ni nai bono sagada sadin tamo o bahai wapurano sawo munai ang borno angko BJP thana ni sairima bai kiri jaga ano 25 lakh 27 lakh ni kisa nor khobor nai ni di Sadin de Burmano cinta puk sadin de Burmano 25 lakh 27 lakh ni kam ti pramo thorok riwiri rikha bo kam phalai chakha apno okay kam phalai chama bai tabuk okay o jaga lubi sabo boroni rang baglai chalai tonglai meni jaga o angkrible dina ani yak banyang bung taniru boroni kisa misa mantai sok dai chalai ni man jaga o ngake te kaisa ko tini rang puisa ni kok sungu rang puisa ni lub bai thangkana nei nor media rok thani ngono Subjournal chairman nor voice interview na hadi tam interview na hana nor no point sai rohnai segango block president nor interview na hadi segango goria ni furu nor mujunar diano point no nang hangai segang furu goria wo edc ni hoite edc hapang ni hoite prottek bisio 5000 টাকা খাইयै ফান রহজাক মানে অ ফান নর ব খাতে খরচ খাইকা আর প্রত্যেক bisio nor orang ro der hokani singdi Azora botol baiti insa tabu anu kulnai rok ni bisingo tong dara sungo bolo soimalia ang thamogui toniru khobordar tongmari kusung press meet khailai sinai thamogui toniru baina kirui norok thani tabu khobor na sidang sau kabangma edicity phayu kabangma jorawo kabangma fan phayu kabangma beneficiary phayu rajniti sapno tui khai jak tini boro gano phaimani porewo nung khorok thango bai kunung yano ang tini belai kino munya musung tai khushi bong borno no koi tini bui pujani tong thoto buri layo salai hindu rok tong thobu kristan jani ja dharma jani ja pano utsav to joto ni ble na tong thok lai yong kolai boroni tabu shanti krei tinin dino nu kha meeting choli tong ko revenue ta banglo actually abo sana thanga kai ang kuno ekta somoyo chini oroni jela shasok no ba chini SDM no sungnai nini puja parbon ni jorawo kuno ekta mai sorkari abaso rajnitik program khai de man maya angje sodolo khan tongtung ang sungnani jeta tongmani kuno somoy nang khang sungnai tobo bor khailai tongo nei ar tini te kaisa kok tini anu je kulnai rok norok
tongthok di Politus deborang khorok thango bai kunung ya bo bat parsi hinung kan ke ba norok santi ke stono ko brutang president khaikele hamya salanya ba tangi salanya ni arabuni bisingo tini je tongnai rok je kuno din phano khobor na hajagya am hai leader rok no ponto tini gurutto rijakha o jaga wansuk di Politus deborma tongpurbo kahamno khaiyo gri ingi bo kahamno khaiyo agi jibono sungjagya gurutto rijagya borok tini o jaga wonor no kok sanani sujug rijagu tini surupini koloi ani bai to borok jol jakano saimiya ang to thajing sajak ani halok no tonan je sarasmiti phan khaidi ani bai atang futua nong futua anu bo rasniti go logi tidi angle maya prengi tu zakha logi tu zakha a bono samanukha bono pino khaimani ni haibano ko ma tatal kok abo ngakai abo bo sanani bini obbasyo bono purngeri khapa norok tabung nai ni dido kaisa borok sawo rasniti wo jati gustinata turi ni kuno din norok surupini koloi no party ni engko interview nama nunu khasari norok ano norok sadi public rok jawab rithu kuno din surupini koloi no guruttori woi media wo kok sanani bagi zorari dadi jakha tini kintu Politus deborma bufayung ni against to kok sarina borokai kok furungi sajakma ba thotomoto sajajau rasnitio bo kadal phaijama bo thotomoto sajajau kunong ya bai nonobo nugnai noroba hambai serungi khani rasniti khlaidi to pan bagi kaham khlaidi tobe tatal kok sanani abono ngakai karon tatal kubui borok saimanu dumasora area uthanga gani bujo tono saimanu jesukpanu Đây cái sao? Sanai norok tatal ngakai norok dumasora uthangi khobor nai ni chini da sabin angbona agi bo hamjong ang tabu bat parnya sarthoni bagi bini nangmani bagi bini rangpuisa kering na nangu jotono jibono rangpuisa nangu rangpuisa borok ano allegation thepo rangpuisa bagi thangkan hani rangpuisa bagi thangya o da sadin de borma bo press meet khayo ani mungoi bon nije ano saw manai angle angko BJP thangse nai angle BJP thangse na or tongmali o jaga system kri khano thik na ang bosi ano skang saw BJP thanani nai abon poreo jedino ang BJP join khlainani ni bono sagada sadin tamo o bahai wapurano sawo manai ang borno angko BJP thanai ni sairima bai kiri jage ano 25 lakh 27 lakh ni kisa norok khobor nai ni di Sadin debor mano cinta kuk sadin debor mano 25 lakh 27 lakh ni kam tipramo thorok riwiri rikha bo kam phalai sakha apno okay kam phalai sama bhai tabuk okay o jaga lubi sabo borong ni rang baglai chalai tonglai meni jaga wa angkri ble dina ani yak banyang bung taniru borong ni kisa misa mantai sok dai chalai ni man jaga ngakai te kaisa kok tini rang puisa ni kok sungu rang puisa ni lubai thangkana nei norok media rok thani engko no Subjunal ni chairman no norok waisa interview na hadi tam interview na hana nor no point sai rohnai segango block president no norok interview na hadi segango goria ni furu norok mujunar diano point no nangkhangkai segang furu goria wo edc ni hoite edc hapang ni hoite prottek bisio 5000 টাকা khayei fan rohojak mani o fan norok bo khate khoros khaika ar prottek bisio norok orangra de rohokani singdi azora botol baiti inja tabu anu kulnai rok ni bisingo tong dara sungolo soimalia ang thamogui toniru khobordar tongmari kuchung press meet khailai sinai thamogui toniru baina kirui norok thani tabu khobor na sidang sau kabangma edicity phayu kabangma jorawo kabangma fan phayu kabangma beneficiary phayu rasniti sabno tui khai jak tini borok ano phaimani korewo nang khorok thango bai kunung yano ang tini belai kino munya musung tai khushi bong borno no koi tini boi pujani tongtho buri layo chalai hindu rok tongtho kristan jani ja dormo jani ja pano utsob to joto ni na tongtho lai yong kolai boroni tabu shanti krei tinin dino nu meeting choli tongo ko revenue dak banglo actually abo sana thanga kai ang kuno ekta somoyo chini oroni jela sasok noba chini SDM no sungai nini puja parbon ni jorawo kuno ekta mai sorkari abaso rajnitik program khai de man maya anje sodolo khan tongtong ang sungnai jeta tongmani kuno somoy nangthang sungnai tobo bor khailai tung nei ar tini te kaisa kok tini anu je kulnai rok norok tongthok di Politus deborang khorok thamo bai kuno ya bo bat parsi hinung ke ba norok shanti ke stono ko brutang president khaikele hamya salanya ba tangi salanya ni arabuni bisingo tini je tongnai rok je kuno din phano khobor na hajagya am hai leader rok no ponto tini gurutto rijakha o jaga wansuk di Politus deborma tongpurbo kahamno khaiyo gri ingi bo kahamno khaiyo agi jibono sungjagya gurutto rijagya borok tini o jaga wonor no kok sanani sujug rijagu tini surupini koloi ani bai to borok jol jakano saimiya ang to thajing sajak
ani haluk moto nang jesa rasniti pan khaidi ani bai atang futua nung futua anu bo rasniti go logi tidi angle maya rengi tu zakha logi tu zakha a bono samanukha bono tuino khaimani ni haibano kabang mata tal kok abo ngakai abo bo sanani bini obbasyo bono phurungri khapa norok tabuk nai ne jido kaisa borok sawo rasniti go jati gustinata turi ne kono din norok surupini koloino party ni ngpo interview nama nunu khasari norok ano norok sadi public rok jawab rithun kono din surupini koloino guruttori oi media o kok sanani bagi jora rida dijakha tini kintu Peritus Deborma bufayung ni against to kok sarina borokai kok phurungri sajakma ba thotomoto sajajau राजनीति कताल फाइजामा थतमत साजाजौ कुनंगिया बाय ननबो नुगनाय नरबा हामबाय सोरङै खानि राजनीति खलायदि तफान बगै काहाम खलायदि तबे ताताल कक साननि आबनो हंगाकै कारण ताताल कुबि बरक साइमानु दुमासरा एरियाव थांगाकै बुझो तनो साइमानु जेसुकमानु Teka sa,